ebile ra be ra felletša re hira le tše dingwe tša di-transport mara ka morago bana ba modimo ga ba sa goroša ke motho ge ke le so ke titletše gore ge Ngobeni ke dira modiro a tlega morei bana ba ge ba le so ba titletše gore ge ba goroga o ba goroše ba ga Ngobeni monna ga a thwasitše e le ngaka ga a fodi o bina waya ke na le 15 years ke le ngaka go ngakeng baka ke a bina ka mehlala ka matšatši a go ne letšatši la mahala lebaka keng ke ne modimo wa ka o e leng gore ke swanetše go mminela ke sa riele Ngobeni favor ke bolediša ke lebaka la gore re gorošitše batho ba bantši bana ba batho ba ntšhitše ditšhelete mara le kgono bana ba batho ga ba gorošwe mara ke tlo omanya wa gešo pele le go moremi gore moremi malome abuti ke kgopela ge re nekoša le ge o ka fetiša tše pedi tše tharo ke kgopela gore tše dingwe tšona o fela o iponagatše ge o palela ke transport ke tla go nametša re bušetše maoto a batho ka lebaka la gore ge re sa bušetše maoto a batho re ria molato ka lebaka la gore re jiletša batho ba kolokile bana ba batho go goroga jwale mantšu a ka mannyanišia bana ba ka a re rataneng setlemo e be kagišo gore ke a leboga Ngobeni mokgekolo o tla go diela ka go swanetšeng ba geno ga batle mo ke ba fe molaetša ge e le letšatši monna le subetše ke boela gae wale nna ke go bonana le ya mang mabaka le wena re go šia le mabaka fela ke sa tšo omanya maloma maabane a re baba ke tle košeng ke ne balwetše ka re maloma o ne balwetše ba go feta ba ka na ka gore nna kua gae ke tlogetše balwetše ba ba fetang 100 wena o mpotša ka balwetše ba bararo mara tšatši le go goroga bo se ne balwetše a re ye o yo goroša Ngobeni ene o nkwele o tlile so a se lebaka la ngaka la gore e palele ke go goroša batho a re ke ne balwetše ba e leng gore ba mpatla nna ke fetša ke ba fa mathasane ke ba fa boabuti ka kua gae re bereka ka moka so tšatši la koša ke la koša society se sengwe le se sengwe se boloka membera wa sona so ge e le gore a o tle košeng a wa le nna ke tlo dula ke ne mabaka mantši kudung ka dirang ke ne di-business tšaka tše e leng gore nka di attenda ka nako wena o ile košeng a se gore go tla košeng ke riela lena bo magolo favor nna ka bonna ke titima nako yaka ke ne mebereko mengwe yaka ntle le ye e leng gore ke lebelelane le yone so a re thušaneng o makweng šiba ba tlile bo lekganyane šiba botšatši šiba bo nkwagatsi šiba le bo sebothoma šiba le bo maila bo segokodi bo mabogwane le bo mang gape ba bang ke seke ka ba šia bo mampana ba gona mangaka ka moka gona mo ka moka le bokoko ba gona mo so Ngobeni ngaka monna ga e bereka e ba le letšatši la go ya košeng balwetši ba botša tla lemponeng ka Labohlano lebaka la gore ba go bone ka Labohlano ke lebaka la gore mokibelo go ne mo o yang ene ge molwetši a re ke mmerekong o na le right a go ngwala medical certificate sick note o mofe ene a ye mmerekong a ye go ba botša gore ke tšwa ngakeng wa bona kua gae ke a bafa fela ke fa ba e leng gore ba tlile ngakeng ka nnete lebaka la gore ke felletše ke installa di-camera kua gae ke gore ke founela ke di-company ge di-company di mfounela ke ba fa footage molwetši o ba le gona mo gae o bone ke nna ke tshepa gore ka mokgwa re berekang ka gona kua gae o bone gore bereka jwang setšhaba sa gešo ke January bana ba sekolong phethelang bana ba lena ditaelo ba ba sa berekeng phethang ditaelo ba le berekang
di family ya bula ka manta ngobenisho ka le tšheng ditaelo le re le ya makgweng le be le phethile ditaelo tlogelang go dula mo gae le re a le ne mebereko bangwe ba lena ba lephikile ngobenisho o tlo tloša mapheko ao bana ba lena ba feitše le felletša le omanya matitšhere lebaka kore bana ba ge ba re ba ruta bana ba ba nogana thuto ngobenisho o tlo thuša bana ba ka go ba bereka fela se nka se botšang bana ba sekolo dibuka le ge re ka di berekwa dibuka di a balwa buka ga o sa e bale o tlo feile buka e a balwa ngwana e tseba ngwana a ngwala ngwana a phasa so ngobeni ke a go lebogiša ke leboga le bageno ge ba ile ba re fa motho wa go swana le wena mo gona monna gešo ba re file batho jwale re leboga thata ke kgopela o dule mo nke ba go binele ba go itiele sekele balwetši ba ka batho ba tšwa ba batamela ke bolediša ke pelo bohloko le ganyane gore mo košeng re rwele boima o ka se gale motho mogolo ka nto e tee ga 50 no ge nna ke le ngwana mabogwane metlhe le metlhe re galela taba jwala go meria ke motho mogolo go nna e ba gore na motho o la ga botse bogolo ba gage bokae ka gore mo o ka se bereke o nwele mo o ka se bine o nwele mo o ka se gatlantšhe modimo le jwala a di tsamaelane dilo tšeo gore gore le balwetši ba borena ba tlo alafa ba nwele and then motho o tla bola bokoko wa rena o tla bola bosesi ya rena motho ge o le ngaka o swere maphelo a batho o swanetse o tsebe gore o swantse o phela o le gabotse jwala ga bone molato le motho jwala tseba nako ya go bonwa jwala re bonwa re celebrate something o ka se no jwala re one mathata ga go a tlo rarolola ke eng ka jwala ge o le ngaka o ne le nako ya gago ya go khutša ya go leboga gore ngwaga wo ke kgonne go achieve 1 2 3 4 today gona ke tutulela mola ka fase ga mehlare ka ntšha mabotlelo a ka a go ngwala ka maina go tura ka tutulela mola ka no ge ke fetša ka tsena ka ntlong ka robala ke leboga mmele ke leboga tše ke di kgonneng go di dira mo ngwageng se gore mehle le mehle wena o nwele mehle le mehle wena košeng o nwele mehle le mehle wena ga go binwa mo nkga jwala o ngake jwala e segale o tšea motho mo iša kua wa mo porofeta ka mo nkga jwala ka mo batho le itia balwetše tšetši le leng gobane o phekola le batho ba e leng gore kgopolo tša bona di a bereka jwala ke ba go celebrata tše e leng gore o di achievile mo ngwageng sing every day wena go robala mosadišo mo nkgela ka jwala wena go robala mosadišo mo nkgela ka jwala le sekwata a sa raloka ka mogae šetse go no raloka jwala ke dilo tša mokhutamang tšona tšeo ke rare ke bophelo bo bo jwang bona bo lekganyana jwala ba swanela go bo dumelela gore bo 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 feleletse bo go fihliša mo e leng gore o palela ko go ba le bophelo ke bonoela jwala nna lekganyana senganyane ke bonoele kudu jwala mara jwala bo a tlogelega ebile a bonyake setlhane no bo nyaka gore nna le kgono jwala ke a bolesa nna gore ke lese jwala ke bolesišitše ke mmagotisetso a re gare ga jwala le nna kgetha gore o kgetha mang ene ka kgetha mang ka kgetha mosadi le kgono ke ne motse ke ne bana ke ne dikoloi ke ne sela le sela lekganyana ngwago mongwe le o mongwe le o mongwe le o mongwe ke make sure gore ke reka ntlo goba ke reka polasa ene ka December ke ntšha mabotlelo ka go tula mola ke a tenwela ke tswaletše ya gone mo ke yang gona balwetše a ba gona ke kgetha tšatši le le tee la go thabiša mmele wa ka tšatši leo le gona ga ke nwele gore ke thetheresege ke ya ka mo ga nnyane thought ke right onkwešiše so batho ba swantše ba tsebe gore jwala ke ba go dira eng lebaka šedi taba ye ge re ka se gatelele mašabela mangaka mantši ba tlo palela ko go bereka nka no go botša gore lebelela gore mo bongakeng
Mpandi ngorena ke bana ba ba kae ba beng ba bereka ga botse le khono ba sa gona go bereka dilo tša bona di sentse ke jwana ene go lebella bana ba o gona go kushisha gore bana ba ke di breadwinner ga bo bona so ge bana ba le batagwa go re lapa le thoma go tsenela ke mathata ene ge lapa le thoma go tsenela ke mathata bana ba le ba bua ba llela nna so a ke nya go tšatši le leng ke bua mo ba reng Ngobeni ba ro laola ke jwana tšhelete yona ye etla mfo ye ntšhika go tlo tswa go wena Ngobeni re thomo tella ba geno ka ge o bona tšhelete nang go tlo tswa go wena Ngobeni gore o nyaka go dula le bannyana ba naga ye ka moka ge o bona tšhelete nang mara fela se sa ntse o se tsebe ge o ka ba motho wa fetola ke tšhelete a go no mo ya tšhelete e kotsi kudu gobane e swana le leotwana 100 rand o e tšeang o bapalang ka yona e fetile ga moruti e fetile ga mamang wena go tswa go wena gore ge e fihla go wena o dirang ka yona ge o nyaka go bua Ngobeni mo wa ge double store o tlo e ya ga mo ene seng ka go utswa tšhelete tša batho ka go berekela setšhaba ba bue ba go leboge batho ba gešo a re tsebe mohlale ba go berekiša tšhelete a gone motho e leng gore a ka tagwa mashabela ke tšhelete ya go feta 300 a nannoši problem ya batho ba boga ka tšhelete ditšhomi di ba thuša go ija a fetša a re tšhelete ka e feditše ke jwana e feditše ke bobogo ge o ka re o le monna wa bona ngwaga o fela o senke o dira selo ke molato tabeo that's why o mpona le kganyane ke bereka go tloga frugu go fihla ka 1 ya masa gobane ke le dilo tše ke di nyaka mo bophelong ke ile ka botsa batho kare mo lefaseng ge e sebe ka aga a private hospital nna a sebe ka achieva goal ya so ge o le motho o swantse go be le nto o e nyakang ye kgolo ye e leng gore wa tse o reng ka palela ke ela e kgolo tleliniki yona ke tlo e yang so o swanetse mabogwane ge o le motho o be le toro ene toro ya gago o make sure gore wa e achieve problem ke go se tsebe go bea tšhelete yona 10 randa e wentšhang 100 randa e wentšhang e calculate mmereko wa bongaka o nyaka o bereka go swana le motho a leng magweng ge o le ngaka o bereka ka batho santse o hire mmereki gobane ge o ne le mmereki mo o gapeletša go patela monno so a o tlo ba le nako go diallo tša go tswa tseleng nna ke swere malapa that's why ke kwešiša gore go na le nako ya mmereko go na le nako ya lethabo ge ke ya go bapala ka mmereko wa ka ke go batša malapa a batho kua gae gone batho ba rekišang mola gating batho bale ba rekišang mola ba phela ka lebaka lang ka lebaka laka ka ge ke riang ke swere mmereko wa badimo ka gabotse so Ngobeni go dula mo nageng ye o ka hlola diphetogo mo go hlola diphetolo mo ke ntho teng create mebereko mo nageng ye bereka ka setšhaba sa geno se dula mo batho ba dikoloi ba tsebe gore ba tšea batho kua ba ba tšiša mo Ngobeni o gona Ngobeni o tlo ba thuša mara go ka ba Ngobeni wa gore wena o tlile go lwa le bo maagelwane mo o tlo ba šupa gore ba loya ba riang o tlo didiba ka lefela a wa tlela competition mo a wa tlela go tla go tsenelela ka gare ga metsi ya batho mo o tletse go aga setšhaba mo ka mogageno Ngobeni o sa le ngwana go ba mongaka so o apare dipheta a se gore ka mo o fetogile o monna ka mo se wena o se bolelang santse ba se latela o sa le ngwana ka mo o swana le nna ka gae ke sa le ngwana nka no ba ke agile ke dirile eng mara ge ile gore ke tlo telela ka kua gae ke sane le raita gore ba nthake moago a gore sela ke re go ba ka no go raka ene ge ile gore o ne maatla o tla no kgorumetša ntwe ge ile gore ya kgorumetšega ke ga tatago ka moo so lapa šili ke ne nnete gore ge ke bua mo ke tlo kry-a mo go na le diphetogo ka kua gae go be go se ka mokgwa o go kry-ileng ka gona ge o etla thwasong go be go le ka mokgwa o mongwe bo maina bo lekganyane be ba go tseba
ka kwishisha gore tate o ntsapotile go tloga bonnyaneng go fihlang aging ye ke leng mo go yona le 26 years ge ke thoma ke phiatla ntloela bua ke thoma ke re ke yaga ntlo ye nna ke nyakang ke yagelang batswadi ba ka go leboga ge ba kgonne go nkgodisha. So le wena o sane mmereko mogolo ka mo wa gore o santse o tlo tsoshe motso o tsoshe bana ba genu o make sure gore lapa le a tsoga le ba ga botse le malapa ga bo kokwago go ba ngaka Ngobeni go tlota batho ba swere ke tlala ka ge dijo di se gona o ba fa plate ya gago a go nte bohloko ya go swana le gore o ya ngakeng o kreye ba re ngaka wa o tagile o re le bue go sasa ga o ya a wa ngaka o ntšha papalase a ntšha papalase o tagwa gape o re a wa le bue go sasa balwetši ba le ba sekatlho ba sa boa ngaka rwale dieta atle gae ba nna gape ga ke bereke bothata keng a wa nna ba ntswaletše o tswaletše ke mang baloi ba kua ba loya kudu go ne nto kua geiting keiti tše dintši tša metse ye mentši tšhentšhitše ba di beile mo gongwe ka lebaka la maaka Ngobeni ke re ka lebaka la maaka mo a batlela go bapala ke bolela ntho e leng gona ke tlo go fa mohlalo mongwe monnyane tšatši le lengwe go ile go tla mokgotsi o mongwe ka be ke tsena le yena sekolo koloi ya gage e senyegile mmaga a gapeletša mokgotsi gore a ye go thekga koloi go ngaka ye letšeng a kuruba le yona mokgotsi a gana a re ko ga se mo ke yang a re mama ko thekga koloi wang le mothola re letšeng re ba ka ngwannyana le yena kuana ke tseba ra ngaka ye go sasa e tla go nna baba nna gapa ke bereke nna gape bjale ebile ke a tlogela ke tšea peke ke ya magweng nna santse ke mokgomotši ke tse ke ne botiisetso ke ne botšhigo ke sa le bana ba bannyane bothagalo ba santse ke bakgomotši ke thoma go kgomotša mogalabi bjale aowa a re yeso aowa go tla loka aowa le a re sokodiša nke le tlogele re sokodiša nto le dirang a se yona a ke nyako kwa tšatši le lengwe tlile kua gore baba o tseba gore wena bjala bo ba ka le balwetši mokgwa ba kgarebe bo ba ka le bona bjala a ke nyake nto ke ngwago moswa o ge ngaka e senya e ya te tshenyetša ge ngaka e senya maila e ya te tshenyetša nna ya ka nna tsela nna ke a yaga ke a pele ke a gora everyday nna ke a pele morago a ke boele ngwaga go fela o ke le botsa e sa le go nnuale gore se sengwe sona santse ke be ke se dirile go sa tlo fitlha nako gore mona ba rone noga ge motho a thoma a tswela pele ba rone noga bona batho ba mothola o ne noga ke bona baloi ba gago ba mathomo ene ke bona batho ba e leng gore a ba nyake go bona batho ba tswela pele go ka botsiša motho gore ka le lengwe la matšatši o ile a bona noga e tlatša tšhelete a ka se re ke ile ka e bona mara o kgona go bona re motho o ne noga o ria tšhelete mara ge motho a ya go bereka fulugo a bereka ga a tšhaiša ka 9 a tšhaišetša le go ya go hlapa ya radio a ba mmone ga a tswela pele ba rone noga leganyana mo ke lefaseng wankwa a go sane nako ye nngwe ya gore o rieng dilo tše di botse ntle le yeo le mo lefaseng le nako ya gore leganyana o be le tswelopele o reke koloi o be le motse o be le mosadi o tswele pele o be le di-business ke ya gone wale ge re kgwa moago ne wa tsebang gore go ua kae tlogelang gore go ne bophelo bo bo botse kae le godimong a se boako re sa bolela jang mo re leng gona mo a o šoa gore ko paradaiseng go gona gore mabogwane ka lokana e go pala balwetši ba segona ya segweng ge dihlare di tletše ka mo ba sa direke tšea lesaka o nametse ka gare ga kgorola o eme motsi ya o buile boutu ke rekiša sekanama ge letšatši le subela o ya gae o swere 1000 o e beile ka mo o bereketse 1000 ka letšatši batho ba tswa fa go gopola batho ba tswa fa go nagana go nnete go nagana gore nka dirang motho o dula ka gae a ba bone a ba ye go kgopela dikoloto a le matsogo
o ne ditsebe ba banga ba nato ne mahlo ne mogopolo bana ba bang ba inyakile chance wa banana a re tlogeleng go dithuta gore re naganelwe a re bereke mangaka berekang Bangwa lekganyane re kere lekganyane ke re ga balwetsi ba se bona tsa mo apa dihlare o eme mola khone mola o rekishe dihlare o tlo thoma ile mokhukhu mafellong e tlo ba sejana right ka moga ga go ne bothata ga go kwa go na le no ye se pelang e tsanang ka gare ga ntomba ya go kwa ye re mileng ke balo go fetsa ba ge no ba fedile badimo be ba tseba gore wena o tlo ba ngaka ka ena ke na go gore o ya go lwantwa le ba lwa ba feditseng batho ba ge la palela malome ga sengaka a ka se le gone le nyaka wena se tlogolo o ye go mothusha lo ntomba yela inyaka wena o ye go ba thusha ka yona pheko tša go kwa godi di kae di khweletse di tsere ke mang e tankelo ba ngobeng mpatamele ba ngobeng yele balele mai balele kusaba ngoma balele mai balele kusaba ngoma balele mai balele kusaba ngoma balele mai balele
mabapi le tabeng ya dilo tša koko Josephina wallang a nyakang dithabere tša gagwe lapa la kua la mokgekolo le ka se tsoge le bine le mahlatse ntle le gore le lokiše dilo tša gagwe di be gabotse naga ye ke bolelang ka yona bontši mo ba e tseba e sepela e bolaelwa marepalela ko go tanyega ka lebaka le legolo la gore dilo tša koko tše di swanetšeng gore di tle go koko ga di kgone go ka matamela malome dipheko tša mme di kae ke boditse di gona mo ntwaneng mola tse dingwe a ke tsele nka go tlhalosa ka ra tse gore tsele nka re mona le bona mamogolo a ko mo ntshwasitse ba tlhogofala le ene ba rona le tsa ditsere la ke tlo go tsere le leng ga o isagakela ka tlhatsi jang ragadi ke tlo boelela gape ke bolela ka dipheko batho ba gašo dipheko ke marapo a diphoofolo tše di fapaneng tše di kgethilweng ka gare ga dipheko re ba le dipheko tše re di topang go botate mogolo wa rena re di lokelang ka gare ga mokotla wa ditaola dipheko ga di abelanwe e šitago le mosadi le monna ge ba hlalana ba divorce le ka šera dithuto ka mokamara diphekong re ka seye ka lebaka la gore pheko ga e šerwe pheko motho o roba ke badimo o topa e tee ga a tšee mokotla ka mokana ga ona pheko tša gabo le naragadi le di berekile jwang ebile re sa le mo tšhilakanong ya diso re sofetse di-10 days ola mmamogolo a re go nna ka gore ngwana wa gae o kasitse o kgopela gore a nna ke re ditlwala tse ba nne ba di berekiša koo endane kare ka morago ba tla di buša ya ka ena ne ke le ngwana le nane ke sa tsebe selo ka dilo tša mofutela kare a gona o ka nna dikadima mamogolo ditšee ya ba di tsamaile ka ona tsela eo dipheko ngwana mmamogolo bošaedi ba mathomo ke gore le mo adimile dipheko a tswa di berekiša magagešo dipheko ga di adimane ngwana pheko wa ilora o topa e tee dipheko ga ga botsona ga go na leswiswi di dula ga ga botsona ke emela ka kua ga ga botsona ba e tla go reka pudi ba hlatswa dipheko di hlatswa ga di dula mo go hlwekileng pheko tšeo di a nyakega santše di bowe le gona pheko ga e tla go e topa ba santše a emele ka mola ga e le apole pele ke mo ke reng go nyakega pudi ya go hlatswa ka kua gare ga lapa mara go nyakega pudi ya go hlatswa mokotla wa koko ye noši ye e leng gore ke ya tshadi ya go tsoša mokotla wa koko gore o kgone go bereka ke kgopela re lo mmotsa gore dipheko tšela di bowe ngobene o tshwanetse gore o kgopele ba ka mogae ba go fe tšhelete ya transport ore ba go tšea o ye kua ga kokwago ga ga botata go thwi o ye go berekana le motse ona go na le noga ye e tšeang mahlatse ye e tšeang mokgwa wa gore bana ba tla ba palele ko go ba le tswelopele kudu tabeng ya dikatlego goba manyalong a bona noga ye e senyang tongwe lengwe ka mola gare ga lapa fela ba palela ko go ka entšha motse ola batho ba bantši ba lemogile gore ka kua motseng batho ba leka go bereka motsola ka metsi ba ka se kgone gobane koko mongwe wa motsola o be a o bereka ka dihlare a tseba gore motsola o jwang ge ngaka e fetsa go tlhokofala e šia leswisi godimo ga bana ba ka gae dipheko tše di ria leswisi gobane di be di huletša ke batho ba go fapana ka mola gae ke tshwanela go lena le le bana ba mokgekolo gore le hlape ka mokana ga lena re di molle go leswiswi dipheko tšela le tsona di kgone go ba leseding lena le tsamaeng le hlapišo nokeng lapa lela le kgone go ba gabotse le lena le beng gabotse ntwa e tlo ba gona nkobeng e hlola keng e hlola ke kokwaneng wa ikoko a hlola ntwa koko o swere letswa ya bobedi baloi ba kwešišitše gore batho ba kry-ile setlhare sa koko ba thoma go se šomiša bošaedi ba seteri ba itirela boithatelo ka sona ba romela noga ye e leng gore ge e tswa ka ntlong ye e lego gore ke ya ntompa e ya ntlong ya botshwalamare re molela ka toilete e lalela batho ge ba e ya toilete kae ka lapeng la kokwago ba sokola ditlogolo tše ke mang a tsebang ka noga e ke mang wa e boneng oh di ba e bona wena o bona e gona ke nnete wena o e bona yele mahlaba ba di mola ka ba ga bomane mahlaba ba di mola ka ba bo
Stare. Sesi bitwa mroba tabaku. Unyake stare. Sesi bitwa mraka turu. Unyake stare. Sesi bitwa mpuka dibi ile ususha. Unyake nana katuludi. Nini ilani. Kama hae basa emechi. Kota ulukisha ditabache. Ukiti moya uilula musola. Kukwa. Ule naga kena malato. Nungwe bana bakaba tabanto bache. Tilo ni khona go tswela pele. Ke na le bothata bo bogolo. Ba milego ye ile nka gare ga lapa lela. Go ba le tšhelete tša bana tša kgoro. Di swere ke sera se se kitimang ka gare ga lapa. Ba ga shuba ga Ngobeni. Nna ga ke na molato go thušana le Ngobeni ke ngwanaka. Lena ka bolena. Riang ka pela ka mogole ka kgonang. Riang o swara sera se se le tlaishang. Se tsenelang bana ba ba setsana se ba robalang. Se fetogang tokolo se maphelong a bona se ba tšhilafatšang. Ka pela ka mogole ka kgonang riang go ba thuša. Sa le ba banyane bana ba tšhilafala bana ba. Ngwana wa tšhilafaditsweng ke tokolosi o hlaya ke banna. Ngwana wa tšhilafaditsweng ke tokolosi banna ba bapala ka ena. Ngwana wa tšhilafaditsweng ke tokolosi bophelo ba gagwe bo lotlakatlakana le ga ka tsena sekolo a gona mo a yang gona.
taba e ke gale ba itseba bana ba hloka thuso gore ba ka namola ke mang malome motlogolosho o a di tseba taba tse ka moka ke mo rutile ga ka mošiela seno ke mo file mogaka ka moka ka kakaretso le gone wa le gantši re gore o sa re tšea le go ga re le alamo ga ke bone go le bohlokwa gobane motho o phekotse batho ba bantšhi ba e leng gore ba mmogetse kua gae ba tseba gore re bolela ka mang re bolela ka nkobeng ge nna re tsamaya mošalang le tsena 1-1 ka mola sejaring a le lebelela 1-1 ngobene la la phetela ba geno ditaelo le ga dimale le lumileng go na le monomiši wa lona ka ga malome a go botsare ba nomiša legadima ngwana ka ba go amogela gobane naga e ke nnyane maraboloi bo boleng mo ke bo bogolo bo feta naga e so o ka se tlhokomele mo ba tlo šala ba go bontšha bothata ge o ka se amogele gore o ngaka ditlhariše di badimo ba go file ba tsebile gore o tlo ba gona medimo geno e go tswaletse ditlhare tse o ka tephemelang ka tsona mara o se ka nyaka go tephemela ka tlhare tša naga ya geno fela e ba monna o tlhale go namela thaba tša go fapana tša dinaga tše e leng gore ba tla re ge ba go foša ka tlhare tša mo ba go hloka ba go kry-a o tetheile ka tlhare tša thaba tša go tswa kgolo mathasane a etla ka mokana ga bona ba batlang se ka tšea gore ba tlile ka lerato gobane bokotsi ba mathasane ba sepela ba phekola ka ntle ba tla ba swere ditlhare ba tsena le tsona ba nyaka wena ngaka wena o le ngaka go di bona gomola se se rileng ba tsene le tsona se tlo gore ba tswe le tsona ditlhokomele ngobeni ba geno ke le file tsela ditshele di a fela le kgono bana ba bantšhi ba tšhaba motsola wa koko papa go santse a robale ngwana geno ba moitaileng ka mothebolo gona ka mogare ga ntlo ke nako ile go thosetša go le balong o ile go thosetša go ba lešole la go lwa le bao ba šileng ba geno ge o lo ngaka se mangaka sa se tsebeng automatically o lešole le e leng gore le lwa le baloi ntona ga di ya go botsang yona moloi ga a ka ra go leka a bona o ka re wena o no phela o thibile o tlo go bolaya skitomtreg ka lebaka la gore ge re bolela ka moloi re bolela ka motho wa pelo mpe re bolela ka motho wa lesebo re bolela ka motho a sa tswa feng go ntšha setlhare sa gage a ya kua gole dinageng tša gole a tshela dibota a ela wena re bolela ka motho e leng gore a ka ne go tšhelela poison wa go a fetša tapolokong ya gago ba geno ge ba lla a fela batutule tša swara o a go netaba go tseba modimo ke moloivo so mo go ka bapala o tlo sepela morena ga geno ke mola ka sekgolo šalang le thušana le bereka le kwana setamo sa lena e be kagišo le rataneng ka nnete lebala le nna re le bula letsha la koša ya gore nkobeni wa bina ka mo o mmona monna šule wa bina le kua ga gago o no bina o le pogoši ba ba bina ba ne mathwasana a gona motho a re motimang gore a be le lethwasana go na le nto ngwe mathwasana ga moremi ge le ka e lemoga la ilemogela sa le gone jwale ke le botša letlo ya gole ge motho a thwasa ka moremi a re moganetse go tseba lebia la go oretša motho number 1 a se dingaka tše ntšhi tše di ka e dumelang number 2 mangaka ba le thwasang kua ga moremi a se mangaka ka moka ba mphileng tšhelete ya lethwasane la mathomo ene nna ga ke ne bothata le taba yeo go tswa boteng ba pelo yaka gobaneng bana ba ka bontšhi ba lena le nthušitše kudu go lokologa nna ka lerato laka bathwasana mantši ba thwasa dingakeng ge ba fetša ngaka ere o tlo kry-a lebea ka lethwasane la boraro tšhelete ka moka e ya ngakeng ye teng nna ke le lokolotse why bana ba ka lenkwiša bohloko ke kgona go kwešiša re ge ngwana e ya thwasong o mongwe ngwana wa next door wa sekolong bana ba le ka ba boa gore ba sekatla ba feleletša ba jelana mona a ba bereke bobedi ga bona angobeni ke le file tsela lenkwele ke fa ba ga mailula tsela ntate mailula o sware ke loto o sware ke mokgwa wa noka ke tlo go alafa tabagolo o nyetše ngwana motswalashu setso sa se ga borena se re motho ga ka go nyala ga malome a ge mosadi wa o fetoga o mogolo
o fetoga o mogolo ge mosadi a sala gona re ka se tšee mme ra go motlhatlela ka gare ga lapa le e leng gore mosadi a ka go ba a le gona ra napara ra tsena ande potšišo badimong ka ge ba re mosadi o e ba o mogolo potšišo kone šetse le mohlabišitše pa a sebe wa mohlabiša o tlo mohlabiša ya ba gona re yang go tsena tabeng ye bana ba ka ge nka re ke nyetše ka go nyala ga motswala mosadi ya motswala e ba o mogolo mara nna ke rile ka re ka tšatši le lengwe ge badimo ba ka nthoma re ko o nyala motswala ke tlo no kgopela ba e leng gore ba begile motse wa botate ka agela motswala mola ka gore motswala a ka se re mola ke agile ke be ke goga boima le ngwana motho a tla tsena ka moatši ya thoto wa ngwana motho go tlo tsoga boloi fao a go mosadi wa ka dumelang go tswa ka gare ga lapa la gaga le bereketse ga boimare go tla tsena motswala ke mosadi o mogolo so tše dintše a re reng ga re dipheta re di lebeleleng ngwana wa tate o timetse bo magolo ke nyaka baithaupi ba e leng gore ba tlo tswa re ya go thušana le ngwana koko gore re ye go mo kry-a wa timetseng a ne le mosadi wa gage ka morago ga gore go be le diphapano mosadi o gane re bereka taele gore monna ga ga bowe o re yena ga a berekiše dihlale mara o timeditse ngwana borena jale mangaka ke tlo lefa tsela gore re o nyaka kae a se gantšhi nka bolela gore motho o kae re le mo lebaka šidi ke gopola ka tšatši le lengwe ke phekola dikgomo ke re dikgomo di timetše kae batho ba re o mongwe a etwa ka founu are di-chieften moo ba bolelang gona le diišeng mo gona re nyakile batho ba bantšhi re ne tsela re ne ya go nyaka batho mama se nka go botsa ngwana ga go sa le gona re tlo ya go nyakela yena re tlo bona re loga leano le le buang gore a ba fetša a buile a le ka gae mangaka gešoa re ya go nyaka motho sa mathomo re ya go dula fase ra epolela ra lebelela ditsela tša rena ngwana mme a monyakang o ne le badimo ba ba moswading ke ba ga bokoko ke ba ga bommaga ke ba mogala bo ba epetseng dipheko tša gage ba epetseng ditlhare tša gage mogala bo o patileng a raka ngwana ka gare ga lapa lapeng la ga bomme go na le ngwana o a bethilweng ke lefofonyane ke lebaka le legolo la mogala bo a tlang ka go sahlela ka gare ga lapa lapeng la ga bomme ge re bolela sego le ngwana a leng toronkong tate mogolo wa motšading a re latlhela ntwa leswiswi gobana bona gore le yena ba tša dipheko tša gage ba di beile ka gare ga leswiswi kuala ga bomme go na le go sekwane mo e leng gore go tshwamile modisi o mogolo mo e leng gore la sekwane e tswile ka gare ga lapa badimo ba re ngwana mafelelo ga a tswe ka gare ga lapa ga e tswe ka gare ga lapa o tlhola mperefere badimong ande o bulelela dira di tsena ka gae lasbon ga e ne motse ke mošala le thuto ya batswadi ke motlhokomedi wa thuto ya batswadi le ge bana ba gabo ba etla ka mo gae ga a swanela go ka ba raka ragadi ga a šale ka gae ragadi ke motlhokomedi wa go thuša lasbone go ba ka gae ragadi o swanetse go nyaka stene a tsoše motse wa mmage ka go nyalela ngwetši ya lapa batho taba tše santse ba di tsebe ba di iko gobane di gona ka mo malapeng re ya gae mama re o nyakana le ngwana gago tate badimo ba re motšea re mo išenokeng re ye go mmereka ngwana ga bolena o a swereng ke lefofonyane badimo ba re santse re motšea le motliše mo ke tla mo iša go makweng o bereka ka batho ba e leng gore ba latlhegetswe ke mogopolo ga e ka bua sepetele ke monyaka mo makweng o kae ya monnela o bereka ka batho ba e leng gore ba latlhegetse ke kgopolo tša bona ga di gabotse o tseba go lokiša kgopolo ya motho o specialize ka yona taba yewe o tlo re thuša mabapi le taba yewe ngwana ba swerwe re ya go dula fase ra bona gore na o swere o dirileng gona ga a dirileng rena badimo ba re fa polana gore re dire eng tene ra bona re thuša ka jwang koko wa fokola o tshwenya ke tša gabo gobane di mmolaiša pele re tlo ntšha bahlanka ba babedi ba ba tlo sepela le koko ba ya ka gabo koko ba ya go epolola dipheko tšeo ga la se bone gane ga e ne taba re tlo itshumiša ka badimo ka go dia jwana rena ra reka mokotla o moswa ra nyaka pudi ya phoko e tšhweu ge re fetša ra e hlaba ra tšea pheko tša pudi ra ditšhela ka gare ga dipheko tše re di rekileng ra tsoša mokotla wa tate mogolo wa rena ra ya lapeng le la se bone le tlogetšeng ra hlatswa dipheko ka fao ra fetša ra ilulla motso
re tla be re tsošitse sekhwama tšela le le lapeng la gage bana ba ka ga tsebo gore ba tlo fela ka mokana ga bona ba tlo ya mo dipheko tše di ileng bona re tlo le thuša koko ba gangobene ke le file tsela se ke se kgopelang sesi gone mo ba leng potšišo papa go lebo go ba leng kwele pa ra ngwane Ngobeni gone mo ba leng potšišo mona go ba leng kwele gore ke reng mama ke ya leboga ge leng kwele Ngobeni o lokišetšana le mokgekolo a ke nyako tsamaya mo le se la lokišetšana a lokišetšana mpele re sa le mo cheka phone ta Ewa sa wasarele bale